Maina ma·siama an·chingni a·gilsako badia mandeni autograph dam rakbata? Chong·motan ripengrang bang·a celebrity-rang donga, minister-rang donga, ba bang·a dal·dalgipa manderang donga. Indakeming urangoni ia a·gilsako sani autograph dam rakbata? Aro ia aeroplane dakpile jria, indakeming ia aeroplane-ni tyre-ara maina bretjaenga, garirangni tyre-rang gita rike? Ian dakgipa aro iana batgipa random aro interesting facts-rangko anga da·al na·songna ra·baaha, jerangkon na·song uie ma·sie ra·angna man·gen. Indakeming rimchaksoa na·song sakantikon ia Oye It's India channel-ona, indakeming bang·a somoiko waste ka·ramgija, hai an·ching didi video-ko bon·aona nina. Fact number 1. Microsoft Company A B C D E F G H aro 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 aro I love you, monkey aro QWERTY ian rike dakgipa common password-ko uan umangni password, jeba password donchina accept ka·jawaha. Means de ra·galengaha ia password donanirangko. Maina nigenchimode uan a·gilsako hacking ong·anirango, hacker ba hacking ong·anirango ian rike dakgipa weakness password-rangan bilongen bang·batachim. Je a·gilsako bang·e record-o lock ong·anirang, I mean, hack ong·anirangara uan ia 1 2 3 4 5, I love you, monkey, QWERTY, aro una agre A B C D E F G, ian rike altubate password donenggipa manderang mo, ian rike dakgiparang uan hack ong·ani bidingo bilongen bang·bate man·achim, survey ke hisab se. Indakeming ian ong·a fact number 1. Fact number 2. Maina ma·siama an·chingni a·gilsako badia mandeni autographer dam rakbata? Chong·motan dakpile celebrity ong·jamena, minister ong·jamena, ba dal·dalgipa manderang, players-rang ong·jamena. Indakeming a·gilsako sani badia mandeni autographs dam rakbata nigenchimode uan US-ni first-gipa president-kode darangan ma·sienggen, jekon anga re·anggimin video na·songna aganminahachim, je US-ni skanggipa president-ko minga George Washington ineming. Indakeming uni autographer uan an·chingni a·gilsako dam rakbatgipa ong·a, da·o dipete. Indakeming uni autographer ge·sako 2012 bilsio ge·sa auction-o 9.8 millions dollar-rangna palachim. Indakeming ian ong·a fact number 2. Fact number 3. An·chingni a·ao bang·a country-rang donga. Indakeming ia a·gilsako, indakeming ia country-rangoni jegitaba country donga, urangoni uan badia a·song, badia country-o uan crime komibatenga? Means de crime komiani bidingo badia country top number-o re·baenga nigenchimode ia kai na·song nibo. Number 1 ong·a Finland. Number 2 ong·a Singapore. Number 3 ong·a Iceland. Aro number 4 ong·a Oman. Aro una agre gipin gipinrang. Indiba anga top 4-onasan na·songna aganataha. Indakeming ian ong·a fact number 3. Fact number 4. Apple company-kode an·ching darangan ma·sia. Indakeming Apple company, Apple-ni iPad-o jegitaba display use ong·enga, ba Apple-ni iPad-o na·song display nikenga. Indakeming ia display-ra uan Apple an·tangni tarigipa display ong·ja. Iako uan uaba import-sa ka·enga. Samsung company-sa Apple iPad-na display tarie on·enga. Da·o dipete Apple an·tangde display tarikujaenga. Ian Samsung-ni tarigipa display-kosa Apple iPads-na jakkalenga. Indakeming ian ong·a fact number 4. Fact number 5. Skangni chasongo 1990 bilsirangode uan paper-ko jakkalgija plastic-rangkosa jakkalchina didiachim, paper-ko jakkalnabe ineming. Mainanoba paper-kora bola wa·aonikosa tarienga ineming bolrangko save ong·e dongchina gita rike, tange dongchina gita rike, plastic-kosa jakkalchina on·achim. Indiba da·oni chasongode bikpil ong·aha. Uan paper-rangko jakkalesa uan plastic-ko namgijagipa material ineming da·osa ma·sieming uan iako da·ode ignore ka·tokengaha darangan je plastic material-ra bilongen nambegijagipa aro a·ao gale dongenchimoba bang·a bilsirangonan uan soisme salrang a·anaba on·ja ineming. Means de bikpil ong·aha, re·anggimin chasongo maine jakkalchina aganachim da·oara bikpilsa ong·skaengaha. Indakeming jakkalade jakkala, maidake jakkalgen mande public-rangde mo. Indiba jeba ong·bo, iade facts-an uan indirake ong·achim inesan ia facts indirake change bikpil ong·ahachim skango aro da·oba indirake bikpil ong·engaha inesan aganatani ong·a. Indakeming ian ong·a fact number 5. Fact number 6. An·ching darangan ijama somoio ia an·chingni dake ijamaba mo, dake ijama somoio ia an·ching dereke jak maibaengaba mo. Saobarangde normal inetaia, dakeming saobarangde inerang inaba mo. Dakeming ia dereke dakanikon minga pandiculation ineming minga, ia an·chingni dereke jak maibaeming ijamanikon minga pandiculation. Dakeming ian ong·a fact number 6. Fact number 7. Lion Mane jellyfish minggipa ge·sa jatni jellyfish donga. Minste ia jellyfish-rangoni ia Lion Mane jellyfish, ia Lion Mane minggipa species dingtang donga. Deming ia species-in jellyfish-rangonide uan dal·batgipa jat ong·a. Dal·batgipa species. Deming ia jellyfish uan blue whale-kode darangan ma·sia, an·ching darangan blue whale-kode ma·sia. Deming blue whale an·chingni a·gilsako bilongen dal·batgipa mammals ba matburingrangoniba ong·a, animals-rangoniba. Uan dal·bata, an·chingni a·ao animals dal·batgiparangonide uan ong·a. Deming ro·aniko, dal·a heavy ong·aniko ong·ja, deming ro·a mangmangniko togenchimode, ia man, I mean, Lion Mane jellyfish-ba uan blue whale-na bateba ro·bata, ro·ani mangmangko togenchimode. Deming ian ong·a fact number 7. Fact number 8. Ripengrang maina uiama ia plane-ni tyre-ara maini gimino garirangni tyre gita rike bretjaenga. Indakpile jrianirangko, indakpile flight jria ineming an·ching darangan ma·sia. Indiba ia landing ka·miting aro re·miting somoio, uamangni landing aro take off ka·miting somoio, uamang ia tyre-chi re·aniko dakon, indakpile jrianiko ra·eming, indakpile weight-ko ra·eming uamang re·enga. Indiba uamangni tyre, ia plane-ni tyre-ara maini gimino bretjaenga, bretaniko maini gimino nikjaenga. Garirangni tyre-rangkode an·ching darangan ma·sia bretenga ineming. Indiba ia flight-ni tyre-ara maini gimino bretjaenga ine ingenchimode ripengrang, flight-ni tyre-kon, chong·motan flight-ni tyre-ko uan dingtang material-rangko on·eming aro normal tyre-rangko, normal garirangni tyre-rangko jekai tarienga, ua process-o tarija. Ukode dingtangmancha separate, plane-nan dingtangmancha separate tarienga. Iano aluminium aro steel dakgiparangko on·chapeming mix ka·e tarienga. An·ching normal plate-rangko, for example, anga na·songna aganatna, indeming Boeing 737-ko niatgenchimode uan 80,000 kgs-rangna batpila inditarang jria. Aro uni landing speed-ko niatgenchimode uan 350-oni 377 kilometers per hour-rang speed ong·enga. Indeming indita speed-o re·genchimoba flight-ni tyre-ko tariani bilongen dingtanga process. Uni a·selosa ia tyre-rang bretjaenga. Aro normal garirangni tyre-ni balwako nigenchimode uan urangna bate changdokrang batpileming iano balwa boraina gita rikeba capacity donga. Uni a·selo jean jegita weight ong·genchimoba uan capacity dongani a·selo uan chakna man·enga. Deming da·alni video-de iasan ripengrang, deming na·song ia video-ko namenkode like aro share ka·atbo na·songni ripengrangna, uande na·song angni channel-o gital ong·genchimode channel-ko subscribe ka·bo aro support ka·bo aro bell icon-koba sikdepna gualnabe, deming grongtaina aro next interesting video-o, dakeming sakantikon mitela.